Wa hat der wûn? Ja, Earnewâld hat wûn. Earnewâld. En Akkrum twadde en Joure tredde. Dus myn soan dy giet hiel bliid yn de auto wer werom. Seist no Akkrum twadde? Akkrum wie twadde, ja. Nee, dan bist do toch bliid? Wat? Oh nee, do bist de Hearrenfean, hè? Dus ja. We gean no even nei de muzyk. Ja, Krekt even in stikje foar Brechtje Flechtje. Nou, wat leuk, wat leuk. Ja, ja, ja. Op toer, mar dan sille we dat ek even yn it echt dwaan. En dan komt der oan Once op toer. Dat moat hjir ek net. Hast him derfoar, Roel? Sis hoantsje op 'e toer, sjoch it fjild mar oer. Dyn wurk, dat is de wyn, by rein en sinneskyn. Dan prate kinsto net, do hast ek gjin ferlet. Och hoantsje op 'e toer, sjoch it fjild mar oer. Do seachst de boer noch kuieren mei hynder en mei wein. De trekker is no kommen, it hynder is ferslein. De âlde doarpsomropper mei belle-lûde stim. No praat men troch it koartsje en sa ferjit men him. Ja, moai. Sis hoantsje op 'e toer, sjoch it fjild mar oer. Dyn wurk, dat is de wyn, by rein en sinneskyn. Dan prate kinsto net, do hast ek gjin ferlet. Ach, hoantsje op 'e toer, sjoch it fjild mar oer. Kukkeleku!